Regideso turiko turinjira muri système shasha ya gestion, aho amaserivisi yose niyo kurisha amatara itavuyemwo 6. Ubwo buryo bushasha tugiyemwo rero ni uburyo buzokorohereza abenegihugu cyane mu kugura ama unités, kuko mu minsi tuzotangura gukorana n'amabanki. Ivyo rero bizofasha kugira ngo umwenegihugu aho ari hose ashobore kugura ama unités bitamugoye, canke kuriha ama factures bitamugoye, kuko murabona ko nk'ubu kenshi na kenshi usanga, na cane cane mu ntango z'ukwezi, aho usanga abantu benshi batonze ku ma guichets bakuriho ama unités. Kandi uca ngira ko mbwira abenegihugu ko kugura ama unités itariki 1 canke itariki 31 nico kimwe no kugura ama unités itariki 10 canke itariki 20. Nta kintu uvuga ngo urungutse ngo nuko uguze ama unités itariki 1, kubera aho twovuga ko ushobora guhomba uguze kabiri mu kwezi. Nimba wamenyereye kugura ama unités itariki 20, bandanya ugure kundi kwezi itariki 20, gusa urabe mu kwezi ntugure ama unités inshuro zibiri. Arabiyumvira yuko itariki 1 ariho baronka ama unités menshi, sivyo. Umuntu agura rimwe mu kwezi, aho agurira hose aguma ari yayandi. Ubwo buryo rero buzodufasha cane kugabanya iyo mirongo no gufasha bene igihugu kugira ngo bashobore kugura ama unités bibereye muhira. Murabizi kuko harabaye kera ikintu twokwita payway, aho mwana ko cyafasha bwa kuri côté Regideso twe twarahomba cane kuko badutwara amafaranga menshi. Rero uburyo tugiyemwo ubu, ubwo buhinga butugiyemwo ubu, buzotuma Regideso ata kintu na kimwe ihomba. Kandi no ku mabanki, nk'abazorihisha amabanki, abakiriya nabo nyene abenegihugu nta ma commissions bazotanga, bazogura ata commission batanze. Dufate nk'akarorero, hariho inoti bazokoresha, système y'inoti. Iyo uyikoresha nta mafaranga ya commission uzotanga uri umukiriya wa Regideso, canke n'izindi banki zose za Interbank, za BBC, zose ziko ziraza dukorane, aho umwenegihugu ata commission azotanga.